Oh. Hmm. Kelenyes kelenyes sob tuh nak Hmm. Hmm. Yuk langsung aja kita buat ya. Ini bahan bahannya yang kita pakai ada buncis ya. Usahakan yang muda buncisnya. Terus ini ada wortel bombay. Kemudian ini bumbu bumbunya ada kaldu bubuk ya, lada bubuk, Terus ini ada ketumbar, ketumbar bubuk ya, garam, sama bawang putih dua siung. Nah tepungnya ini ada tepung beras dan tepung tapioka, satu butir telur, ya. Ini airnya satu gelas. Oke, langsung aja kita akan rajang-rajang uh, dulu ini. sekarang kita bikin adonannya di sini ada tepung beras kita campur dulu dan tepung tapioka kita campur dengan air ya kita aduk kita tambah lagi seperempat gelas Satu butir telur, kocok lepas. Oke, selanjutnya kita masukin bumbu-bumbu. Ini ada bawang putih dua siung, ya, udah dihalusin. Garam, ada ketumbar, bubuk lada, bubuk sama kaldu bubuk, ya. Kita masukin semua aduk nah ini dia agak encer ya seperti ini oke cukup simple bikin adonannya ya sekarang kita masukin sayur sayurannya ini sayur sayurannya bombay di sini memang bombaynya lebih banyak bombaynya tuh lebih enak kalau bombay itu ya dijadiin bakwan terus di sini juga ada buncis juga ada wortel sehat semua ini sayurannya Nah, ini kita aduk-aduk sampai rata. Oke, kita langsung goreng ya. Jadi, gorengnya ini sementara kita cetak dulu ya. Kalau udah kecetak baru kita goreng. Ini kita kasih dulu sedikit minyak di cetakannya ini. Biar kebentuknya bulat ya. Kita goreng setengah matang di sini kita masukin aja ke sini biar lihat bentuk ya nah ini jadinya bentuknya bakwannya tuh bagus kita cetak di sini enak banget bakwan ini dibuat begini wah wow. Nah ini kita pindahin ke sini ya, jadi dia kan udah ke cetak nih, fungsinya hanya untuk mencetak aja. Nah, kita goreng di sini, ini minyaknya udah panas, kita angkat, dan kita letakin ya di sini. Bentuknya itu bagus. Seperti cetakan mangkok Nah ini Tuh. Oke, okay, sob! Wow, jadinya seperti ini. Langsung aja kita cobain nih, sob! Wah, ini bakwan unik banget ya, bakwan Jepang nih. Terus, kita cobain ini udah ada cabai rawitnya, bismillahirrahmanirrahim. Hmm, hmm, krenyes krenyes ya, ini bakwan karena pakai bomba itu enak banget ya, ada manis manis gurih gitu. Hmm, sayurannya beda banget ini. Oh, hmm, krenyes krenyes sob tuh bakwan Hmm, enak nih ya Bismillah. Hmm, oke. Okay, sampai ketemu lagi di resep berikutnya ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa subscribe.